الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. الذي وفقنا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Nou remersie Allah ki finn donn nou lokazion pou ariv ziska la. Si Allah na pa ti deside, nou pa ti pou la. إن الحمد لله نحمده ونستعينه, tou grander pou Allah, nou selebre so grander, ونستعينه, e nou demann li so ed, ونستغفره, e nou demann li pardon, ونؤمن به ونتوكل عليه, e nou plas nou iman, nou lafwa lor li, e nou konfians totalman lor Allah subhanahu wa ta'ala. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Nou demann Allah so proteksion kont tou bann erer ki ena dan nou prop nafs e bann erer ki nou fer dan nou bann amal. من يهده الله فهو المهتد, selwi ki Allah gid li, limem ki pou lor semin drwat. ومن يضلله الله فلا هاد له, e selwi ki Allah mem pou egare, pena personn ki kapav gid li ver lesemin drwat. فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bann frer e bann ser de Lislam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, nou pe zwenn sak kinzenn e nou pe aprann kiksoz konsernan nou din. E pena okenn dout ki Allah subhanahu wa ta'ala, so rahma, li dan bann majlis kot nou asize. Kot nou asize, mem ena boukou bann ledikasion, bann letid pe fer online, pe fer online, nou asiste bann kozri online, bann lectures online. Bien bon, lateknolozi ek so advancement, ek tou so bann bizou ki ena ansam avek li, ek tou so bann sistem, metod ki ena, lateknolozi, li dan tou sa 1 er tan ou 2 er tan ki nou asize avek lateknolozi pou nou aprann Islam la, li pa et egal a mem 1 segonn ki dek ki ou asiz dan masjid, ki anvlope e antoure avek Allah subhanahu wa ta'ala, so bann malaika. Sa nou bizin konpran sa bien. Sinon, mo ti kapav res dan mo lakaz mem, mo deliver enn lecture lor Lislam, e osi bann dimoun atraver lemond, zot swiv sa lecture la online. Me mo lakaz pa pou kapav vinn Allah so lakaz. Mo lakaz, وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Masjid se Allah so lakaz. Masjid se kot ou renouvle ou iman. Masjid kot ou renouvle ou latasman avek Allah subhanahu wa ta'ala. Masjid, se enn plas kot Allah subhanahu wa ta'ala li reyni le ris, pov, gran, tipti, tou insan de tout ras e tou kouler e tou status dan lasosiete debout dan enn sel saf dan Allah so lakaz. Pa pou kapav fer sa dan mo lakaz, dan ou lakaz. Alor sa sesion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lokazion pou vinn ekoute la, li bon, inshallah, ki Allah koriz nou lintansion, nou ekout sa bann kiksoz la, nou aprann li ansam pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, e inshallahul aziz, nou sorti depi isi, nou ale e nou bann pos ranpli avek Allah subhanahu wa ta'ala so rahmat. Nou dir inshallah, amin ya rabbal alamin. Imam Ali radiyallahu anhu, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn dir nou, ki dir nou, "Ashabi kan nujum, ayyuma iqtadaytum, ihtadaytum. Ashabi kan nujum." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir mo bann sahabi, mo bann companions, zot koumadir bann zetwal. Zot koumadir bann zetwal, dan tou ena bann lekleraz, non? Zetwal. Bann Arab, zot, dan zot tradision, kan zot ti pe vwayaze dan dezer, ki zot ti pe fer? Zot dir ou trap ou mobile, ou rod ki sime bizin pran, ki sime pa bizin pran, ki kote ou destinasion, konbien kilomet li ete. Non, ou depann konpletman lor sa mobile la, lor sa teknolozi ki finn prepare par lezot. Me oumem ou, si pena sa koneksion internet la, ou teknolozi fel. Alor, laba, bann Arab, zot pa ti bizin teknolozi, zot pa ti bizin sa ordinater, sa portab la. Zot ti pe get bann zetwal lor lesiel, zot ti pe fini kone ki direksion zot bizin pran. Se enn kiksoz kouran dan lasosiete. Boukou dimoun ti kone sa. Me zordi, nou, nou'nn sorti depi ladan, nou finn vinn depandan lor seki, lor tou bann kiksoz ki finn prepare par lezot. Nou pa bann dimoun ki nou dir nou ena enn liberte, nou pe depann lor lezot. Savedir nou, an realite, nou pena sa lindepandans ki nou sipoze ena kom enn et imin e osi kom enn manm de loummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou tro depann lor lezot. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Ashabi kan nujum", mo bann sahaba, zot koumadir bann zetwal. "Ayyuma iqtadaytum", ninport ki zetwal ou'nn swiv ladan, "ihtadaytum", zot finn gagn hidayat. Ninport ki sahaba ou swiv. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan so bann sahaba, ena Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, awwala man amana, dan so bann sahaba, finn ena osi Omar ibn al-Khattab, finn ena Othman, Ali ibn Abi Talib, Talha radiyallahu, boukou bann sahaba. Me kifer Imam Ali radiyallahu anhu? Kifer Imam Ali? Imam Ali radiyallahu anhu, li rekoni kom selwi ki tou bann khalifa ki'nn vinn avan li ti pe pran konsey avek Imam Ali radiyallahu anhu. E osi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bon, ena bann diverzans petet dan hadith la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom Madinatul Ilm, Rasoul sallam li lavil de lasians, de knowledge, de ilm. Wa Aliyun babuha, Ali radiyallahu anhu, li laport de sa lavil la. Pi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, limem, ki li finn fer, li, dan lager Khaybar, li finn et swazi par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam to be the conqueror of Khaybar. Khaybar ti enn castle zere par bann Zwif, kot personn pa ti pe kapav konkerir Khaybar. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti swazir Hazrat Ali radiyallahu anhu. Hazrat Ali radiyallahu anhu finn ale, li'nn retourne viktorie. Me Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, li ti parmi bann sahaba ki toultan ti pe et konsilte pou ki zafer, kan ena bann issues inportan konsernan oumma. Me kifer Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, so sink konsey? Parski so sink konsey ki nou anvi diskite, petet si pa fini zordi, dan semenn prosenn, ou semenn apre, savedir lot kinzenn nou kapav terminn li. Ki so sink konsey, li koumsi ki Imam Ali radiyallahu anhu, li pe get 2020 e li pe koze. Allahu Akbar. Exak. Li fit lor se problem ki nou pe gagne zordi. Zordi, avan ki enn insan komet enn gouna, kan enn dimoun komet enn gouna, ki li fer? Li pou res tabou. Tou seki ti haram, ti tabou, ti ena enn hatkachahat, enn ezitasion pou fer an piblik, Zordi, samem kiksoz ki fer an piblik. Non, zordi pena sa kiksoz ki, kouma dir, tansion, tchatcha pou trouve, dada pou trouve, mama pou trouve. Zordi, li nepli sa. Tou kiksoz finn vinn open. Me avan, pa kouma sa poet la dir. Me zordi, ena enn kiksoz ki nou apel haya dan nou. Toultan, dan preske sak sesion, mo koz lor haya. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn explik nou, "Al-haya'u shu'batun min al-iman." Haya, se enn parti de iman. E osi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Idha kunta la tastahi," si to pena haya dan twa, "fasna' ma shi'ta," fer seki to oule. Nou dir sa garson la, si to pena haya dan twa, si to pena haya dan twa, swiv sa akter la. Si to pena haya dan twa, abiy kouma sa akter la. Si to pena haya dan twa, fer seki sa akter la pe fer. Si to pena haya dan twa, met enn zano. Si to pena haya dan twa, met lasenn. Si to pena haya dan twa, met tatwaz lor to lekor. Si to pena haya dan twa, ekout sante. Si to pena haya dan twa, danse. Si to pena haya dan twa, al diskotek. Si to pena haya dan twa, marye kouma bann Eropeen marye. Si nou pou kontigne koumsa, ou pou trouv tou seki, si pena haya dan twa, pa respekte to awra. Si to pena haya dan twa, mank direspe to mama, papa. Si to pena haya dan twa, rezinbe, maltret bann profeser. Si to pena haya dan twa, aret lir Koran. Rasoulullah sallam dir, si pena haya dan twa, "Idha kunta la tastahi, fasna' ma shi'ta." Si to pena haya dan twa, fer seki to le. Me zordi, sa nou dir samem sa tifi la. Si to pena haya dan twa, met enn pantalon jean to marse. Si to pena haya dan twa, expoz bote to lekor to marse. Si to pena haya dan twa, ale fer seki to oule dan bazar, dan lafwar. Si to pena haya dan twa, abiy kouma sa aktris twa. Si to pena haya dan twa, dans kouma sa aktris la. Si to pena haya dan twa, expoz to bote a tout limanite, tout lemond an antie. Parski kifer, to model sa akter la, to model sa aktris la. Be haya, Imam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, kan li, li pe koze, 1400 bann ane de sela, kan li pe koze, koumsi li pe trouv 2020, li pe koze. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ki Allah subhanahu wa ta'ala reini nou tou ansam ek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba. Dir amin. Pa, sa poet la dir enn koze, "Idha khalawta bi ribatin fi zulmatin, wan nafsu da'iyatun ila at-tughyani, fastahi min nazari al-ilahi wa qul laha, inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani." Idha khalawta, parfwa ou trouve kan enn zenn avek so portab. Zordi, enn gouna, nou komet li, enn dimoun komet enn gouna, e tou otour li ena bann dimoun. Me ki sa poet la ki pe dir? Si to trouv twa dan enn moman de izolasion, to finn izol twa pou to komet enn gouna. Dan enn mare nwar, idha khalawta bi ribatin fi zulmatin. E to nafs, to nafs ki ena, wan nafsu, sa nafs, inna nafsa la ammaratun bissu. Pli gran jihad sa. Ou kone, ena de kalite lazzat. Ena enn lazzat kan ou fer Allah so ibadat. Ena enn lazzat kan ou pa fer enn gouna. Ena enn lazzat kan ou pa fer enn gouna. Ena enn tantasion pou al fer sa gouna la. Ena enn invitasion pou al fer sa gouna la. Ena enn motivasion pou al fer sa gouna la. Ou interese pou al fer sa gouna la. Ou pa al fer sa gouna la, si ou enn moumin, ou gagn enn lazzat ladan. Lazzat enn kiksoz ki vinn lor lalang. Sa se lazzat. Ena dimoun, kan li fer Allah so sajda, li gagn enn lazzat. Li gagn enn extra motivasion ki mo finn fer sajda pou Allah. Zordi mo'nn gagn lokazion pou fer sink ler salat. Zordi mo'nn gagn lokazion pou lir Koran. Li enjoy sa obedience of being an obedient servant of Allah subhanahu wa ta'ala. Ena dimoun kan li pa fer enn gouna. Mo'nn gagn lokazion pa fer sa, mo'nn gagn lokazion fer enn gouna, Allah inn donn mwa tawfik pou pa fer li. Mo happy avek sa. Me selman ena dimoun, li kan li pa fer gouna, li sagrin. Ena dimoun, kan li pa fer enn gouna, li sagrin. Sannla danzere sa. Sannla li danzere sa. E li, li bizin rakont gouna ki li finn fer. Idha khalawta bi ribatin fi zulmatin, wan nafsu da'iyatun ila tughyani. Si to finn trouv, met, pozisionn tomem dan enn plas dizolasion, e to nafs pe urge twa, pe provok twa pou to komet enn gouna, fastahi min nazaril ilahi. Alor, gagn enn tipe onte pou regard Allah subhanahu wa ta'ala ki brake lor twa. Zame dir to tousel. Zame dir ki mo pou fer sa larout la tousel. Zame dir ki to pou vwayaz tousel. There is always someone with you, supervising you. Toultan ena enn raqib avek ou. Allah subhanahu wa ta'ala, e ena enn anz, malak ki ekrir tou bann aksion. You are never alone, zame ou tousel. Zis si sa inn rant dan leker ek dan lespri nou, bann frer e ser de Lislam, ki zame nou tousel, Allah pe gete la. Me zour sa finn desann dan leker, zour sa finn nou konpran sa e nou realiz sa, krwar mwa, tou sa problem ki nou pe tande dan omma la zordi, pa pou tande. إذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان فاستحي من نظر الإله وقل لها. E kan to nafs pe urge twa, pe provok twa pou komet sa gouna la, be gagn enn tipe haya anver Allah ki pe get twa. وقل لها, e dir sa nafs la, إن الذي خلق الظلام يراني. Sertennman, selwi ki finn kre mare nwar. Kisamem kre mare nwar? Allah. Selwi ki finn kre mare nwar pe trouv mwa. Savedir, mem dan enn mare nwar, si to pe komet enn gouna, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe trouv twa. Avan ki nou rant direkteman dan konsey, sink konsey de Imam Ali radiyallahu anhu, mo ti a kontan explik enn gran koze ki li finn dir. So gran koze ki ete, enn de so bann gran koze, سئل الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu finn et kestione. يا إمام علي, o Imam Ali, هل رأيت ربك؟ Eski to finn trouv to Rab? Eski to finn trouv Allah? Hein? Allahu Akbar. Enn gran kestion. Eski to finn trouv Allah? Lerla Imam Ali radiyallahu anhu reponn dir, وكيف أعبد ما لا أرى؟ وكيف أعبد, kouma mo kapav fer ibadat selwi ki mo pa'nn trouv, mo pa trouv li? Kouma mo kapav fer ibadat selwi ki mo pa trouv li? Aster ou kapav koumanse, be Imam Ali radiyallahu anhu, li trouv Allah. Kestion ki ti ete, eski to'nn deza trouv Allah, to'nn deza trouv to Rab? Li reponn kestion la par enn kestion, li dir, kouma mo kapav fer ibadat selwi ki mo pa pe trouv li? Lerla bann la repoz li kestion, dir li, يا إمام علي، كيف رأيته؟ Me kouma to finn trouv Allah? Kouma to finn trouv to Rab? Ou kone, ena enn ayat Koran ki dir, وفي أنفسكم أفلا تبصرون. تبصرون, pa finn dir أفلا ترون, to pa pe trouve. رأى. أفلا تنظر, don't you look at, don't you see, don't you look. أفلا ترى, don't you see, رأى يرى. نظر ينظر, to look. Isi, dan Koran, أفلا تبصرون. تبصرون, li ena enn meaning de trouve ansam e konpran anmemtan. Kouma nou ti dir, explik dan ilm, ki savedir ilm, lakonesans, literalman, vedir pou konn enn kiksoz dan so realite ki li ete, sa se ilm. Konn li. E kan ou finn get li, ou'nn konn li, ou'nn konpran li, e sa finn desann dan ou leker, ou'nn gagn full konpreansion, apel sa basirat. La li enn tipe, ou pou dir soufism. Non, Koran mem sa. وفي أنفسكم, Allah dir dan zot prop nafs. أفلا تبصرون, eski zot pa comprehend sa, seki ena dan zot prop nafs? Zis pou enn ti moman, lasians explik nou boukou kiksoz lor nou lekor, boukou kiksoz dan liniver, dan latmosfer. Lasians explik boukou. Me Al-Quranul Karim remind ou de tanzantan pou retourn ver Koran avek enn lespri ki ou kapav medite e analize. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Me dan zot prop nafs, zot pa trouv kreasion d'Allah subhanahu wa ta'ala dan zot prop nafs? Zis etidie lasians, kouma li explik nou lizie kouma travay, nou lame kouma travay, nou disan kouma sirkile, kouma nou grandi, nou lespri, nou servo kouma travay. Zis, e osi, prodiksion de lom, prodiksion lom, kouma enn imin prodwir enn lot imin. Kan nou get tousala, ou pou oblize dir Allahu Akbar, Allah pli gran, bizin ena enn Rab. E kan samem li ase pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala dan oumem toulezour. Inn deza ariv boukou parmi nou ki, wi, Allah inn batiaw mwa. Parfwa nou pa dir Allah inn batiaw mwa. Me Allah inn batiaw vremem. Allahu Akbar. Me Allah subhanahu wa ta'ala, si nou koumans reflesi toulezour pou trouve ki ena enn moman dan nou, dan toulezour, kot Allah subhanahu wa ta'ala li manifeste, أفلا تبصرون, dan sa moman la, zis nou bizin ena enn trwaziem lizie. Nou pa dir the third eye, bizin enn trwaziem lizie ki ouver, ki ou trouve, non. Sa Allah ti avoye sa. Zordi mem nou viv li. Dan boukou fason dan mo lavi personel, mo'nn viv li, ena bann kamarad osi finn viv li. La Imam Ali radiallahu anhu reponn kan bann la dir li, "فكيف رأيته؟" Kouma to'nn trouv Allah? قال: إن كانت العيون لا تراه بمشاهدة العيان. Me si bann lizie, si mo lizie napa pe kapav trouv li avek lagrin ki ena andan sa lizie la, savedir si nou lizie pa pe kapav trouv Allah avek lagrin ki ena andan sa lizie la, be kouma pou trouv Allah? فإن القلوب, be sertennman leker, تراه بحقائق الإيمان. Be leker la trouv Allah avek realite de iman. Enn leker kouma trouv Allah? Mo donn ou enn lexanp. Ou ena enn zanfan. Ou ena enn zanfan, li gagn enn dimal, li tonbe, li blese, ou leker kouma bate? Leker la bate for. Ou amoure, ou enn asik, ou amoure, ou fianse malad. Pa pe dir madam, parski kouma maryaz fer apre inpe letan, nepli, savedir, ishq fini la. La pena ishq aster. La fini la. Avan mem sa zenes la ki li ena enn fianse, par exanp, alor, si so fianse finn telefonn li, inn avoy li enn mesaz, ouswa so fianse inn ankoler, ki kantite sa garson la so leker bate? Doup, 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 hein? Koumsa mem. Me koumsa mem kan ou lekip foutbol prefere, kan li pe perdi enn gol, res 5 dernie minit, 3 dernie minit, li pe gagn lokazion, zwer la gagn lokazion pou egalize. Pa pe fer viktwar la, zis pou al egalize la dernie segonn. Ki kalite leker la bat for? Me pou Allah ek so Rasoul, leker la bate koumsa? Me pou Allah ek so Rasoul, si leker la pa bate koumsa, be la enn moman pou nou renouvle nou iman, fer reviv nou iman. Anou etidie kifer kan Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou ki muhabbat pou Allah subhanahu wa ta'ala vinn avan tou. Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koriz li. Li dir li, "Non, Omar, premie to bizin kontan Allah ek so Rasoul avan, apre to kontan tomem." Sa enn kiksoz ki nou bizin reflesi. Be enn dimoun li trouv Allah kan so leker bate pou Allah. Allahu Akbar. Kan sa leker la bate pou Allah. Kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so nom ou tande, leker la bate pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lerla li enn kiksoz konpletman diferan. Ena enn love, ena enn lamour pou Allah ek so Rasoul la. Me kouma pou gagn sa? Kouma pou gagn sa? Sa pa pou gagne kan ou pas ou letan avek enn portab. Sa ou gagn li kan ou etidie Sunnat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kan ou lir Koran toulezour. Kan ou al asiz dan majlis, dan masjid sirtou. Sa ou pa pou gagn li kan ou pe asiz lor internet. Mem ou ekout hifz Koran antie lor internet, depi Alif Lam Mim ziska An-Nas. Laba ou pena garanti pou gagn iman, parski iman so plas, muhabbat so plas, lamitie so plas, rahmat Allah so plas, li dan masjid, dan Allah subhanahu wa ta'ala so lakaz, pena lot plas. Donk, alor Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu reponn sa. Enn de bann kiksoz ki nou bizin kone, zordi dan nou sosiete, konsernan nou sosiete, Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, get ki li dir, mo pou tradir li pou ou an kreol. قال الإمام علي عليه السلام، Imam Ali alayhi salam dir, "إذا آلمك كلام البشر", si bann dimoun zot parol fer twa gagn dimal. Savedir bann dimoun zot koze donn twa douler. Zordi li enn zafer komin. Enn dimoun koz enn kiksoz, li fini bles ou santiman, ou fini ofanse, ou oblize res trankil. Si ou pena kouraz, sirtou si ou enn dimoun, ou feb, ou oblize res trankil. Boukou zordi sa. Komie kalite koze? Kouma dir Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, li pe get bann mousalman dan Moris e li pe dir sa koze la. "إذا آلمك كلام البشر", si bann dimoun pe fer twa ditor avek zot koze, avek zot parol, "فلا تؤلم نفسك بكثرة التفكير", be pa bizin pini tomem avek boukou bann panse aster. "لماذا قالوا", kifer zot dir sa? "ماذا قال", ki li finn dir? "لماذا فعلوا", kifer bann la inn fer sa avek mwa? Li dir non. Sa met li dan kwin. Li pa inportan sa. Imam Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu dir, "ثق بربك." Plas to konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala, "ثم بنفسك", apre lor twa. Kifer? Ali pou dir nou kifer. "طالما هم بشر", tan ki sa bann dimoun sa ki pe kritik twa, ki pe fer twa gagn, pe fer twa ditor avek zot lalang, فليس لديهم سوى ألسنتهم. Zot pena nanye sa bann dimoun la dan zot posesion, exsepte zot lalang. Zot ena zis zot lalang. Alor, li dir nou ankor, ولا يملكون نفعا ولا ضرا. E sa bann dimoun la, ni zot pou kapav fer twa dibien, ni zot pou kapav fer twa ditor. فلو اجتمعت الإنس والجن على أن يضروك بشيء فلن يقدروه إلا إذا كتب الله ذلك لك. Inposib, li inposib ki ti antie lemond finn reyni ansam pou fer twa enn ditor. Zot napa pou kapav, tan ki Allah subhanahu wa ta'ala pa donn permision, pa oule. Si antie lemond finn inir pou fer enn dibien pou twa, me Allah pa'nn oule, me to personn pa pou kapav fer okenn dibien pou twa. Sa iman bizin ena lor Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa kom introdiksion, nou konplet nou introdiksion, apre nou rant dan so premie konsey. Li dir, فلا تعط الأمر أكبر من حجمه. Pa donn sa bann koze la pli gran linportans. وتمتع بالحياة. Allah inn donn twa enn zindagi. Allah inn donn nou tou enn zindagi. Nou ena pou viv, be enjoy sa zindagi la. Ena enn jannat pou nou dan dunya. Bann moumin, li ena enn jannat pou li dan dunya, li ena enn jannat pou li dan axirat. Viv dan dunya, enjoy sa lavi ki Allah inn done la, enjoy so halal, enjoy so bann fasilite ki Allah finn met a ou dispozision. Alor, اجعل من يراك, fer twa vinn sa dimoun la ki kan lezot trouv twa, يتمنى أن يكون مثلك, li dezire pou vinn kouma twa. Savedir ki ete? Vinn enn moumin, wi, vinn enn moumin ki for, vinn enn moumin ki brav, vinn enn moumin ki kouraze, vinn enn moumin ki etidie Islam toulezour, vinn enn moumin ki prezan dan masjid toulezour, vinn enn moumin ki ena dan so leker mohabat pou Allah ek so Rasoul, vinn enn moumin ki pa arogan, vinn enn moumin ki partaz mesaz de lape, mohabat, pa zis ansam ek so bann kamarad, dan milie so bann fami. Vinn sa dimoun la ki kan lezot get twa, zot dimann dwa pou twa. اللهم اجعلنا منهم. O Allah, fer nou vinn parmi sa bann kalite dimoun la. Dir amin. Nou rant dan premie konsey de Imam Ali radiallahu anhu. Imam Ali radiallahu anhu dir, خذوا عني خمسا, learn from me five things. أوصيكم بخمس, mo pe donn zot enn wasiyat de sink kiksoz. Si bizin mem vwayaze, sakrifie pou inkilke, amenn sa sink kiksoz la dan zot, be zot bizin fer li. Alor, premie, ki ete, لا يخافن أحد إلا ذنبه. Premie konsey, fode ki enn dimoun, li napa pran traka de bann kiksoz plis ki konsekans de so prop gouna. Nou re-explike. Pli gran sousi enn moumin, pli gran sousi enn moumin, se konsekans de so bann pese. Li sinp. Pou nou, kan nou dir, be nou fer gouna, nou fer tawba. Non? The consequences of sins. لا يخافن أحد. An arab, kan ou dir tou bann, لا يخافن, fini par noun thaqila, fatha, la ena enn zar de pe stress lor linportans. Si vremem to ena traka pou pran, si vremem to ena kiksoz ver ki to bizin ena kit frayer, si vremem ena kiksoz, so sousi ki to bizin pran, se konsekans de gouna ki to fer. Konsekans de gouna ki to fer. لا يخافن أحد إلا ذنبه. Anou get enn kou enn zenn, dan lepok zordi, enn zenn, nou si nou ti zenn, ki sa bann kiksoz kan nou zenn, ki nou oule? Kan nou zenn, nou le marye, enn zoli madam, deziem, enn zoli lakaz, apre trwaziem, enn zoli loto. Laplipar bann zenes, savedir, ouswa li al rod enn bon pos travay, ki fer? Pou gagn sa, li bizin enn lakaz, li bizin enn madam, li bizin enn loto. Sa, se enn konsep etranze a Lislam. Li pena nanye pou fer avek Islam. Mem si Islam pe donn ou, li otoriz ou pou anrisir ou, fer biznes, vinn ris, donn sadaqa, ed lezot, finans bann institision. Islam permi tou. Me obzektif lexistans lom, depi ki li gagn laz baligh ziska ki li kit dunya, li ale, sa pa so obzektif sa. Sa pa enn zwazo, li osi li rod manze, li kre, li ranz enn nik, enn lakaz mem pou so bann peti. Enn lisien, enn sat, zot tou okip zot bann peti, zot fer bwar, rod manze, fer zot bann peti. Mem enn bann zanimo dan lafore osi, bann gran gran zanimo, zot lasas, zot amenn manze pou zot bann peti. Bann la osi fer sa. Bann la osi, zot rod enn madam pou zot marye, bann la osi rod enn ti lakaz pou zot reste, bann la osi ki zot fer, zot osi, zot enjoy, zot vwayaze dapre zot fore ki zot viv. Me tousala zanimo osi fer. Tousala zanimo osi fer. Be insan, insan, sirtou moumin, so zindagi li konpletman diferan. Alor, ou kone dan West, laba pena family structure. Pena family structure. Pena striktir familial. Laba, kouma ou fini gagn laz piberte, ou ale. Laba, ou aprann, ou gagn letid, ou travay, ou viv. Kan ou vinn dan laz, pran ou, met ou dan home. Sa se zindagi laba. Me dan Islam, li konpletman diferan. لا يخافن أحد إلا ذنبه. Dan West, tou kiksoz ki haram dan nou din, dan West li halal. Riba, lintere, li haram kot nou, kot bann la li halal. Adilter, li haram kot nou, kot bann la ena institision pou komet adilter, li legal. Kot nou li haram, kot bann la li halal. Koumsa mem, bann la zot ena enn lot vi de sa zindagi la. Pou nou li diferan. Pou nou ki ete, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Nou obzektif se ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. The consequences of sin, tou gouna ki nou fer, li koumans depi shirk, dezobeisans paran, nimero 2, zina, mankman di respe de bann norm de lasosiete, opoz sharia, pran pozision kont bann frer e ser de Lislam, servi gher kom pou detrir bann mousalman, koz manti, kokin, malonet, krim, tousala se bann gouna, se bann gouna ki pe arive zordi. Me enn gouna mo pou swazir ladan, من غشنا فليس منا. من غشنا فليس منا. Hadith Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, جس نے ہم سے دھوکہ کیا وہ ہم میں سے نہیں۔ Savedir selwi ki finn fer dhoka avek nou. Dhoka savedir inn fer enn trik ar ou, inn kouyonn ou, inn anbet ou. Rasoul dir li pa parmi nou. Li pa parmi nou. Savedir li pa parmi bann ki pou ansam ek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allah fer maf. Mo pran lexanp, ou enn menwizie. Mo pa kone kisannla menwizie la, hein, mo pe pran lexanp, mwa. Enn menwizie, ou'nn pran larzan pou konstrir enn meb lor tan valer, lor tel kalite. Ou trik bay la 2000 roupi, se pa 1000 roupi. Sa apel sa ris. Bay la pa kone li. Koumsa mem enn mason, li'nn pey ou pou enn kantite travay, alor ou pa'nn fer travay la dan letan ki bizin, dan dele ki ti bizin fini konplete, e ou reklam ankor larzan, ouswa ou pa'nn fer li kouma bay la ti oule ou fer li, e ou'nn fer bay la krwar ki ou'nn fer li kouma li, li ti oule ou fer. Sa osi apel ris, apel dhoka enn. Tousala form parti dan gouna. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, من غشنا فليس منا. Me nou bizin gagn, kan nou pe offer enn servis, swa nou enn mason, swa nou enn inzenier, swa nou enn profeser, swa nou enn alim din, ninport ki nou kapav ete, swa nou enn sofer taxi, swa nou enn sofer taxi, ninport ki prof, swa mo enn boutikie, swa mo enn biznesmenn, ninport ki biznes ki mo pe fer, mo bizin per konsekans bann gouna ki mo kapav pe komet dan sa biznes la. Mo pe vann enn prodwi. Prodwi la, so valer, li pa sa, seki mo finn dir a seki aseter. Me alor, mo finn kouyonn li, mo'nn anbet li, mo'nn vann mo prodwi. Me Rasoulullah sallam dir, bann من غشنا فليس منا. Me ki traka nou pran zordi? Zordi nou pran traka zanfan, letid, biznes, tou traka dounia nou pran. Parfwa nou mem pran bann traka ki nou pa sipoze pran. Me vre traka ki enn dimoun sipoze pran, se traka ki ete konsekans de so bann gouna, bann pese ki nou fer. Zour Qiyama, zour Qiyama, nou pou devan, sakenn pou devan so kamwad. وقفة مع الله. Nou pou devan Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا يوم عسير. E li pou enn zour bien, bien difisil sa. Tou kiksoz pou diskite devan Allah subhanahu wa ta'ala. Si ena ki traka pou pran mem, be pran traka de sa moman kot ou pou debout devan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ansam ek ou bann frer. Si nou pran sannla so, nou pran sannla so hak, nou pou debout devan li, ansam ek li kot Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si ena ki traka pou pran, pran traka pou mawt, pran traka pou azab kabar, pran traka pou lavi apre lamor, pran traka pou sa moman kot pou ena pou vinn kot Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akoz samem Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu pe dir nou, "La yakhafanna ahadun illa dhanbahu." Si to ena vremem traka pou pran, be pran traka de konsekans de to bann gouna. Anou get enn kou ankor ki li dir, "La yakhafanna ahadun illa dhanbahu." Konpran mwa bien. Tou bon travay ena enn rekonpans. Tou bon travay ena enn rekonpans. E tou move travay ena so konsekans. Allah Subhanahu wa Ta'ala dir nou, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Nou kone sa? Soura Zalzala. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. E ou pa emerveye par sa, kan Allah dir, selwi ki pou fer grander enn ti piti, piti lagrin, dharra vedir lagrin, ka lagrin may. Ena plas zot tradir li atom. Bon, sa dan bann explikasion. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Ninport kisannla inn fer enn bon, valer mem enn ti lagrin, li pou trouv li. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Selwi ki finn fer grander enn lagrin move, sa osi so konsekans li pou trouve. Allah pa dir nou, "من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها." Selwi ki fer enn bon, Allah Subhanahu wa Ta'ala miltipliye li pou li par 10. Ase enn insan kapav dir, "Me kan pou gagn tousala? Kan pou gagn tousala?" Allah Subhanahu wa Ta'ala, li Rahim, pa zis pou axirat, li Rahim dan dunya osi. Allah li Razik, pa zis pou axirat, li Razik dan dunya, pou dunya osi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, li Karim, li zenere, pa zis pou axirat, li zenere pou isi osi. Seki nou explike depi komansman ziska isi, enn fwa sa iman la desann dan leker, traka dunya ou pa pou ena. Ou pou dir ou zanfan oumem, "Zanfan, mo garson, mo tifi, to'nn fini vinn baligh. To nepli sou mo responsabilite aster. To baligh. Seki to fer, to pou et responsab." Nou pa kouma lalwa Napoleon ki dir ou 18 an, lerla ki ou responsab. E, extra, drol sa. Enn tifi anba 18 an, li kapav fini gagn relasion, fini vinn mama tou. Me marye, li dir fode gagn 18 an pou marye. Kalite lalwa sa, Allahu Akbar. Allah fer hifazat. Alor, "La yakhafanna ahadun illa dhanbahu." Enn kiksoz nou bizin konpran. Allah dir, parfwa, kan nou komet enn gouna, nou komet enn erer, nou pey konsekans sa erer la. Allah Subhanahu wa Ta'ala dir, "وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم." Ninport ki difikilte, musibat pa vedir difikilte. Musibat vedir maler, enn musibat. Kouma mawt. "الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون." Musibat, kouma enn mawt, li enn musibat. Sa enn musibat sa. "ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم." Be sa ena lezot bann musibat ki vini, Allah dir, li parski zot bann prop lame ki finn plante, zot pe rekolte. Samem seki zot inn seme, konsekans de bann gouna ki zot inn fer. "ويعفو عن كثير." Aster enn dimoun kapav dir, "Mo gagn tou sa difikilte la, tou sa problem la, nanye napa pe rezoud, biznes napa pe marse, problem dan lakaz, zanfan inn vinn rebel, nanye pa pe mars bien." Me an realite, sa li bien tigit de bann maximum pinision ki ena pou twa. Savedir maximum pinision so minimum ki to'nn gagne sa. Parski Allah mem dir, "ويعفو عن كثير." Seki to pe gagne sa bann musibat la, li enn minimum ki Allah pe donn twa. E leres seki ena la, Allah inn fini pardone. Me ninport ki, konpran sa bout la bien, kan Allah dir, "وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير." To pe gagn tou sa difikilte la, tou sa problem la, me sa enn tigit, to pe gout enn tigit de konsekans bann gouna ki to'nn fer. To pa ankor gout konsekans de tou to bann gouna la. Sa enn tigit konsekans de to gouna to pe goute, leres bann gouna la so konsekans ki ena, Allah inn fini fer twa maf. "ويعفو عن كثير." Akoz samem, kan nou dan musibat, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou fer sa, fer sabar. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu dir, "La yakhafanna ahadun illa dhanbahu." Si vremem to ena ki traka pou pran, me pran traka pou konsekans de to bann gouna. Alor, parfwa, kan ena boukou adilter, kan ena boukou krim, kan ena boukou linzistis, kan ou trouv bann zenn, nouvo zenerasion, pe koumans swiv, fer taklid, pe koumans swiv avegleman bann prinsip bann ghair qawm, lerla ou fini kone, lerla ki ou fini kone ki aster pe koumans ena boukou bann kalamite natirel, kouma lasesres, kouma flooding, pou koumans ena boukou bann difikilte lor oumma. Kifer? Parski oumma pe derive. Kifer? Li pe koumans involv limem dan bann kiksoz ki li pa sipoze involv, kan bann manm de ummati Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, "Wa ma asabaka min hasana fa min Allah." Ninport ki bon ki frap twa, li vinn depi kot Allah. "Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika." E ninport ki move ki trap twa, li se depi seki to prop nafs finn seme. Be la yakhafanna ahadun illa dhanbahu. Dan salat, Allah inn donn mwa lokazion pou fer imam dan ou masjid zordi. Jazakumullah, zot inn donn mwa sa lokazion la, Allah inn oule definitivman pou mo debout kom imam. Alhamdulillah. Alor, mo ti lir enn ayat. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون، wi, nou tradir sa, nou terminn lor la pou nou kontigne lot kinzenn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن. Allah koz Ibadur Rahman. Ibadur Rahman, li sa bann dimoun ki Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu pe dir nou, bann Ibadur Rahman, se bann ki toultan zot pran traka de konsekans zot bann gouna. Ou kone, barakat leve dan enn fami, dan lavi enn dimoun, kan li ena zina dan so lavi, kan ena adilter, kan sa dimoun la, li koumans koup so bann relasion familial, kan sa bann dimoun la, li koumans dezobeir so paran, life vinn difisil pou li. Sa se bann Ibadur Rahman, Allah so bann banda. الذين يمشون على الأرض هونا. Bann ki marse avek imilite lor later. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Kan bann jahil adres zot, zot dir, "Assalamu alaikum." Zot pa involv mem, zot mem avek bann kiksoz ki pou amenn zot ver bann gouna. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Bann ki pas zot bann lanwit dan ki fer sajda Allah ek fer qiyam, fer salat, dimann dwa. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Bann ki pe demann proteksion kontinie li mem kont Allah subhanahu wa ta'ala so azab. إنها ساءت مستقرا ومقاما. Definitivman, Jahannam li enn plas kot pa bon pou ale, li enn move thikana. إنها ساءت مستقرا. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Apre Allah dir, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Bann ki pa fer shirk avek Allah. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. E bann ki pa fer bann krim san haq. ولا يزنون, e bann ki pa fer zina. Bann ki pa fer zina. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Selwi ki fer sa, li komet gran gouna. يضاعف له العذاب يوم القيامة. Zour qiyama, so bann azab lor li pou miltipliye. ويخلد فيه مهانا. Li pou res eternelman dan Jahannam. إلا من تاب. Mo extra kontan kan mo tann إلا من تاب, exsepte bann ki'nn fer tawba. إلا من تاب وآمن. Se exsepte bann ki finn fer tawba e li finn res ferm lor so iman. وعمل عملا صالحا, e li fer bann bon aksion. فأولئك, alor pa dimoun la, li ti pe komet gouna, li'nn vini. So iman inn reviv, so konsians inn repros li. Li finn fer tawba, li realiz konsekans de so bann gouna. Li fer tawba, li repanti sinserman anver Allah subhanahu wa ta'ala, وعمل عملا صالحا، فأولئك, Allah dir, be sa bann la, يبدل الله سيئاتهم حسنات. Tou bann gouna ki zot inn fer, tou bann gouna, bann move travay ki zot inn fer, Allah transform li, fer li vinn bann bon travay. Allahu Akbar. Savedir, enn dimoun li kapav vinn komet bann kabira gouna kouma krim, kouma zina, kouma adilter, tou sort kalite kabira gouna li'nn komet, me so konsians repros li. Li vinn, li fer enn tawba sinserman. Allah subhanahu wa ta'ala transform so bann move aksion an bon aksion. Only in Islam. Zis dan Islam sa. pa dan lot. Me akoz samem, konsekans de nou bann gouna, li atase avek tawba. Aster nou bizin konprann kiksoz. Gouna kan fer, tawba kan fer, bizin res ferm. Pou res ferm lor tawba, e pou kontigne gard konsians vivan. Pou kontigne gard konsians vivan. Pou renouvle iman sink fwa par zour, minimum. So plas se Allah subhanahu wa ta'ala so lakaz, avek enn kiksoz ki ena dan nou tou nou lakaz. Ki ete sa? Al-Qur'anul Karim. Depi dan Qur'an, toulezour bizin lir enn paz. Omwin enn paz bizin lir. Omwin enn hadith bizin resite an fami dan lakaz. Omwin enn hadith. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, perfect model. Rasoulullah sallam, so bann sahaba, meyer gid ki Rasoulullah sallam finn met devan nou. Ki Allah donn nou tou tawfiq. Ena plizier kiksoz an seki konsern Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, so sink konsey. Zordi, an bref, seki nou finn fer, لا يخافن أحد إلا ذنبه. Ti ena de zistwar dan lepok Mousa alayhi salatu wassalam ki nou pa pou gagn letan fer li, li pou enn tipe tro tar. Inshallah, semenn prosenn, Esha 8h30, 8h30. Alor, semenn prosenn, nou so semenn answit, si Allah donn tawfiq, inshallah, nou pou kontigne. Barakallahu fikum. Si zame pe filme, pran enn kopi, fer bann madam, bann zanfan ekoute lakaz, fer zot konpran realite nou din, li bien, bien inportan. Ankouraz bann zenn vinn masjid. Si sosiete pe fer nou vini, nou si nou pe vini. Mem mwa, si ena enn dimoun, si mo pou vini. Inshallah. Mem si ena enn. Allah donn tawfiq. Alor, lontan, get lontan kan ti pe fer waaz. Komie bann gran dimoun pou konn Haqqani ti vini, rahimahullah? Komie kone? Kone Haqqani ti vini? Ah, mashallah. Kan Haqqani, rahimahullah, ti vini, ti fer kozri antie lil. Dimoun ti pe ale. Ki fer? Dimoun ti pe reyni. Mousalman ti pe vinn ansam. Non? Zordi noumem, nou pa le vinn ansam. Nou pa le vinn ansam. Anou reflesi bien. Lateknolozi pa pe les nou vinn ansam. Ena promosion individialism. Savedir, ou ena ou portab, ou lavi personel. There is nothing personal in Islam. There is nothing personal. Pena nanye personel dan Islam. Pena nanye personel. Tou kiksoz dan Islam, parski kan ou kit dunia, parey kouma sa frer la inn far dir, non, mwa, mo lavi personel, pa mel dan okenn zafer. Me mo dir li, ba, be dime kan ou intekal, ou sarye ou janaza oumem. Ou donn ou rousal oumem. Sa pou donn ou rousal ou personel ou. Hein, ou donn ou rousal oumem. Mwa, mo dir tou bann dimoun ki zot portab, zot televizion, zot foutbol, sa bann kiksoz la pa pe les zot vinn ver masjid. Me zot bizin koumans reflesi, me kifer? Eski mwa mo pa pe al ver masjid, ouswa Allah pa oule mo vinn dan so lakaz? Swa Allah mem pa oule mo vinn kot li? Bizin reflesi. Me si Allah pa pe oule mo vinn kot li, be ena enn problem dan mwa. Me Allah subhanahu wa ta'ala so din li koumsa. Ou bizin fer the first step. Propaz sa din la, ankouraz dimoun. Pa bizin vinn ekout nou koze ou. Pa bizin vinn ekout personn koze. Vinn zwenn Allah, fer sink ler namaz, ale ou. Pa inportan. Namaz la pli, salat la pli inportan. Ki Allah donn nou tou tawfiq. وصلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك. ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيك.